សម្រាប់បងប្អូនដែលអត់ទាន់ចុច Subscribe Channel សូមចុច Subscribe Channel ដាក់សញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបាននូវព័ត៌មានថ្មីៗទាន់ហេតុការណ៍តែម្ដងដែលស្នើឲ្យមានការស្រាវជ្រាវរមុខអាអ្នកបញ្ចេញសម្លេងថារាជធានីភ្នំពេញគ្រោងនឹងបិទឆាប់ៗនេះណាដែលនេះគឺជាការបង្កើតឲ្យមានអំពើចលាចលមួយជាឱកាសរុញឲ្យក្រុមឈ្មួញទុច្ចរិតខ្លះឆ្លៀតបង្កើតតម្លៃតម្លើងតម្លៃតំណែងសពសារពើបាទចឹងហើយដើម្បីទប់ស្កាត់នៅបញ្ហានេះខ្ញុំព្រឹកមិញនេះគឺលោកមាសមេតភក្តីអ្នកនាំពាក្យសាលារាជធានីភ្នំពេញបានចេញមកច្រានចោលហើយអត់មានការពិតទេព័ត៌មាននឹងគឺមិនត្រឹមត្រូវទេហើយផ្ទុយទៅវិញគឺសាលារាជធានីភ្នំពេញបានប្រកាសផ្តល់រង្វាន់ឲ្យទៅបងប្អូនទាំងឡាយណាដែលស្គាល់ម្ចាស់សំឡេងហ្នឹងហើយផ្តល់ព័ត៌មានឲ្យអាជ្ញាធរឈានទៅដល់ការចាប់ខ្លួនអ្នកដែលបញ្ចេញសំឡេងហ្នឹងបានគឺនឹងផ្តល់រង្វាន់ណាអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងការចែកចាយ forward សំឡេងពីមួយទៅមួយនេះខ្ញុំចង់ឲ្យបងប្អូននៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ក៏ដូចជាអ្នកផ្សារព័ត៌មានខ្លះមេតាកុំ forward ច្រើនពេកបាទកុំ forward ពីមួយទៅមួយពីមួយទៅមួយដូច្នេះព័ត៌មានខ្លះគេអត់ដឹងទេដល់តែពេលយើងនឹង forward ចុះឡើងទៅអាយើងអ្នក forward នឹងคล้ายទៅជាអ្នកចែកចាយព័ត៌មានคล้ายคล้ายណាខ្ញុំដល់អញ្ចឹងទៅខ្ញុំមិនយល់ថាគេធ្វើយ៉ាងម៉េចទេអញ្ចឹងបានឃើញនៅក្នុង group មួយមួយគេបង្កើតគ្នាច្រើនខ្ញុំអត់ស្ូវត្រូវគេហ្មងនិយាយចំដោយសារអីខ្ញុំអត់មាននៅក្នុងក្រុមណាទេខ្ញុំឯករាជ្យម្នាក់ឯងទេធ្វើការម្នាក់ឯងធ្វើបានប៉ុណ្ណាក៏យកប៉ុណ្ណឹងតែបងប្អូនខ្លះចាប់ខ្ញុំចូលខ្ញុំចេះតែនៅទៅតាំងខ្ញុំមិនដែលមានមតិទេតែគ្នាច្រើនវល់យូរយូរទៅវល់គ្នានៅក្នុងហ្នឹងខ្ញុំតែងតែនិយាយថាគ្នាច្រើនអន្សមខ្លោចគ្នាដូចស្រមោចអន្សមឆៅអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំសុកចិត្តដើរម្នាក់ឯងចាត់ទុកថាជាអ្នកកសែតអនាថាជាអ្នក Facebook អនាថាអត់មានក្រុមអត់មានបាក់ពួកទេពីព្រោះខ្ញុំធុញអារឿងគ្នាច្រើនប្រោកប្រាជអត់ប្រយោជន៍បាទខ្ញុំធ្វើមួយមួយតាមសមត្ថភាពខ្ញុំតាមលទ្ធភាពខ្ញុំទៅបងប្អូនយើងជឿប៉ុណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹងទៅគ្រប់គ្រងប៉ុណ្ណាយកប៉ុណ្ណឹងទៅយើងអត់ធ្វើព័ត៌មានដែលមិនត្រឹមត្រូវទេមិនត្រឹមត្រូវទេអញ្ចឹងរឿងព័ត៌មានคล้ายๆនេះបានថ្ងៃនេះដូចជារឿងកម្រើកជាពិសេសគឺពួកអារ៉ូស៊ីតាមអនឡាញពួកអារ៉ូស៊ីតាមអាដេញស្អី YouTube មួយចំនួនហ្នឹងវាបដិទ្ធព័ត៌មានคล้ายๆដូចជាយកករណីលោកស្រោចទឹកឲ្យប្រជាជនថ្ងៃចូលឆ្នាំកន្លងមកអីហ្នឹងយកមកចាក់ថាជារឿងថ្មីបាទហើយដល់ចូលខ្ញុំចូលទៅខមមិនជេរឲ្យទៅបែរជាខ្លាចខ្ញុំដែរអាផេកមួយហ្នឹងប្លុកចោលបាត់ស្អី page ស្អីឈ្មោះស្អី air ស្អី TRE មកគេទេសອບមកបាទកំប៉ុងតឡាយនឹងខ្ញុំចូលទៅ comment ជេរបចោលវាប្រហែលម៉ាត់ទៅស្រាប់តែវា block account នឹងចោល page នឹងចោលទៅបាទអីចេះខ្លាចទេតើបាទបើខ្លាចជាប់គុកព្រោះកាលណាវាបើក online អញ្ចឹងប៉ូលីសគេដឹងប៉ូលីសគេដឹងអញ្ចឹងបានថាចង់ចាប់ពួកហ្នឹងកុំធ្វើឲ្យវាដឹងខ្លួនឲ្យវា live ចុះ live ចេញពីកន្លែងណាគេដឹងដែរវាហ្នឹងគេទៅកបួចបានតាឲ្យតែនៅក្នុងស្រុកវាឡាយចេញគ្រប់គេដឹងភ្លាមដល់វាដឹងខ្លួនណាពេលខ្ញុំចូលទៅខមមិនខ្លាចខ្ញុំប្រាប់ទៅប៉ូលីសវាប្លុកចោលបាត់វាឌីអត់ទេអខោនឹងចោលអញ្ចឹងរត់ឃើញទេបាទវាចេះខ្លាចដែរចេះខ្លាចគុកដែរពួកអាគុកខ្ញុំឲ្យតែអ្នកនិយាយរឿងព័ត៌មានคล้ายๆនេះខ្ញុំដៀលសត្វពួកអាឈាមកប់អាឈាមថោកអាគុកបាទវាប្រជាជនកំពុងតែភ័យកំពុងតែព្រួយនាំគ្នាទៅបង្កើតព័ត៌មានคล้ายๆពីមួយទៅមួយពីមួយទៅមួយប៉ាត់ណាប៉ាត់ណីបានប្រយោជន៍អីណាបានប្រយោជន៍អីអញ្ចឹងអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលមានការជឿជាក់មកលើខ្ញុំហើយភាកច្រើនព័ត៌មានអីក៏ដោយចេញមកគឺអត់ហ៊ានសាយទេសួរខ្ញុំសិនហើយខ្ញុំក៏មិនទៅនីអះអាងថាខ្លួនខ្ញុំនៅច្បាស់ដែរបើរឿងស្អីស្អីខ្ញុំមិនហ៊ានថាច្បាស់ល្អទេប៉ុន្តែបើរឿង COVID-19 នេះគឺខ្ញុំផ្សាយតែព័ត៌មានពីក្រសួងសុខាភិបាលមួយគត់ហើយបើក្រសួងសុខាភិបាលអត់បញ្ចេញទេគឺខ្ញុំអត់ផ្សាយដាច់ខាតលើម៉ោង9កន្លះនេះក្រសួងសុខាភិបាលអត់ទាន់ផ្សាយហងចង់ដឹងមើល
bà nhóm tao nick nhóm mưa cái phe bà cái xuống khá bà hai ơi bạn nhóm vô bị phe cái xuống khá bà vô mập sai và to à nâng dương ắt khó hề vì biên ca thua khó thời hai bà dương sai được luôn ấy nhà nâng khó dương dương ngọt bà chân covid đập bầm buồn ấy ắt bà này hai ơi chân tua lệ đại dương đắng cứ pet sắp bầm bầm hai pet sắp bầm bầm nâng cứ mơ chia chia phơi cá cái xuống bạc cá pì hơi cây phơi cá, mẹ thà cây phơi cá, ban đây thà mình phơi cá, té và cả đòi mình ti, sơ kha phi ba, khẹt, đôi chuyện nơi xiêm riệp, đôi chuyện nơi pra vi hia, đôi chuyện nơi thô bông khmông, nâng nơi bạch bông, sơ đọc tới bầm bầm nè, bạch bông lưu thà phơi tè, ạ vô chùm miến, pi nè, hơi nơi thô bông khmông, thơ tế ở bên miền đá pi nè, bây giờ phía pi nè, xem riệp mình nè, sờ đầu tới bầm bờ, anh đang cứ thơ tế, ở bên miền, hãy để lái chia play cá đại cả xuồng và cá cứ pi nè, và pi nè, cứ chôn chiếc chân mình nè, chôn chiếc ăn lề mình nè, là ngày hay chấn chừng ngư năng mệt chỉ riêng ấy đại pruy bảo ramê bồi dưỡng mưa chi group pet dưỡng mưa chi hay dưỡng ăn miên ấy khả đã bị o gôn crom group pet và chun po phụ quạt ở chuột chay năng pes cả cam sang kru nhẹ chừng ngư tập năng hay môi tiết sang nôm po đo ôn ôn cam co cam cani để mau bị thay đang xôm người ta đặt luôn đặt từ lấy pí crom kru sa rồi dạp về đọc buồn ngay dần nhé nhóm môn đi nhóm bàn phô nơi rụp môi để nhóm bàn bị bóng ôn Facebook đấy cứ ôn pro cam mà co mà nhé còn bàn phơ tôm đó cũng sát môi dương mơ tới khơi cũng sát bà còn nơi không tôm mà nè anh hơi đàm bây ảnh vật tới tam ca này nôm bọc cả xuống khá bị bán đôi chìa nhà thơ cứ đặt luôn quát nơi đặt để lại bị cầm cổ xá chùm nuôn đọc buồn ngày nhóm mặt đăng tha ôn pro nâng nơi phùm na khung na sọc na tê vì bố khơi nhạc vào Facebook nâng có kê ở bàn đặt tì tàng này còn tay bờ sân chỉ bóng ôn na bàn score bàn đăng chùi bạp nhầm phóng nhầm chẳng chùi quạt tờ tàm là tập hiệp đầy nhầm miền nhầm chẳng lực tật chật bộ quạt và lực tật chật quạt hà ơi dương chẳng ai bố lạc có bố lạc ní tu tiên tiếng đại mô bị thay nâng ạ xong ai mơ cùng ru pha ôn nâng ạ pha ôn dụ chôn nâng ạ pha ôn cam co nâng ạ đại cót ạch là tập hiệp mấy cái đó có thức tô môi tu nâng đách đời lại bị cồng cửu xa cột nâng cứ lo mẹn tên bà lo mẹn tên bà ní chỉ ca ruông chùm này thống á bà hai chiếc cùng ru môi lo đào pô là co tặng ạ ao vô cùng ru tam cột bà cứ sầm khăn nâ dư ạch miên ấy kể ta bị lược tật chất chun pô cột ao cột hai tha chụp tay sầm nang lo có mọi miên chùm ngư và các đại đại đập đập bốn tháng ngày mẹ bên đây thắc quật chứ đi nông đập bốn tháng ngày đi đập bay cà phê bà quật chứ pet cái vô mọc chìa bà hay bà quật mình chứ thế quật chụp chung cua sa quật với nhau thì bộ pe nâng cái thời ca mơ sẩm nạ cái mơ ấy chẳng hết na nâng ngày chẳng khơi ôn cam bà con nó thưa sẩm khác thưa ban lõ thưa ban lõ mền tên bà ban lõ mền tên hay khơi nhà nhà thô dương phô phô và đạo mê cổ sắp xài group khát trong tầng o tăng bà lý phô tăng mê phùm mê khung prong priết và nê hai vị thiên là ca bằng ca hai complex à nà mây tầng o khá nê liền đây hai công từ chô ti và chung chôn khá nê chân ọt chạm bạch và ọt chạm bạch công từ à nâng cứ dây chóng tớ bởi dương sắp tam ca này nó bọc bết cứ dương lõ dương ở bên đây và chẳng phải còn năng Covid nhằm xong dây đường phần nắng hay chỗ đó đường thị bầy đường thị bầy này cứ chỉ đường chà còn tay về đôi chỉ đường thầm mày bóng ốt đăng hai cạn này kru u chỉ lì đại chỉ kru rụ chia kimi vị chia nơi sạ lạ ảnh dạ TV vị chia lại ảnh dạ TV ní cứ đong ca chọt bạc cằn giang ảnh dút thịt thoa bóng phót bí tầm nàng ai dạ cá nơi sẽ là đồng bồn khẹt cả bồn chám nâng chai cắm sông mai linh đà nơi khẹt cả bồn chám
đời xa tai rong nơi ẩm bư ạ dứt thịt thò đó chư chấp lục kru bàn rô vị thi sắc rút bẹp giang đầm bày cả việc luôn rột mê tư vi phong nè hay rột nhóm chui phong rút bẹp giang thơ mách đầm bày cả bia phơi chụp áp chùn gọt cả bia phiếp trong trời chùn gọt rương đại ả dư thịt thô cư tha rốt dân rồi bỏ lục kru ạc miên bò tự bốc mà nó sẽ lập đôi kỳ chào tê hai miên sát tháp ban ông gặp hiệp pi sầm khán cứ nị dục của than bảy sản đập thọp nâng chả ra chó bọc cả xuồng hạt tây cả cho sườn kết ban cho như đầu bài ca bệnh chết thá lan đó bọc lục rụ chỉ lý mình pẹp pon bọt là mơ cột nại chả ra chó nơi khum có bàn tề đời lấy bảy nị dục của than và chạy cái tê với chia xa bọc cả xuồng hạt tây có bán cho tờ thư cả xóm chạy vì nứt sạt sàn tờ lưa rút dần rồi bỏ lục rụ chỉ lý đá cứ ban rồi khởi thá rút dần rồi bỏ lục rụ chỉ lý mình ban bắt bỏ bốc mà nứt sạt đôi ca cho bạc can rồi bỏ về nhà tì nhé chẳng cái na nẹt chấm niên kia rồi khởi thá lan ọt miền bằng cỏ bỏ là mới phong ta về nhà ta chạy cầm ai tờ lưa ấy để chào nằng chơi cầm Linda, sao mai Linda này đang chụp tham môi na, bắt đây đang là mình đang thay sao mai Linda, rồi Linda sao mai nhóm bia mình chưa bán, và phần ta gọi đang chụp sao mai Linda nữa, cứ coi bị ca sướp xua tới nơi tại bản to chọn bạc can hay run tới chìm rẻ, run tới chìm rẻ nhóm tới chỗ rùm đài, tại mình đang rương ấy đấy lướt pel tập lập mà ọt miền riêng tục đây, à lướt còn lướt đó sẽ chất điện gồm tha đã chuyển đi tại vị thi bỏ tala cá cái lướt ấy lướt tới bọn tài đòi xa tài dương mưa khơi thà rương vì ạ dưới tiệt hoa hoa hết bếp dương mình men rồi nhớt nâng là ca khai thật bông chàm tế cư dương ban đặc biệt đăng từ tam lời cho bắp chia bằng to bằng tộp dương ban đặc biệt đăng một cổ xuống cái tiệt hoa xong bắt đầu xong mặt tài kịch đòi xa ấy đòi xa dương mình chưa chết từ lứa từ là ca khai cầm bông chan nâng thả ai bắt đầu dứt thì thô ao lục kru u chỉ lì bàn chẳng hai dương sầm rách đặc biệt bắt đăng tiêm tía đô sầm mặt tịch là cả bàn này thay vô pi khét cầm bông chan mò nằm bình rư tơ khét na của bàn tại lời ní thằng ngày ní cứ ngày phải buồn ní cả xuống ai đâm ông vùng quan tân á rồi phải xuống dứt thô bàn tranh đi khát mùi nhà tơ chìm riệp tư tơ là cả khét cầm bông chan ai bằng vớt sản phẩm riêng nâng sản phẩm cách cả này cũng lại chỉ là cho nó một đi chỉ niệm bình và vì phổ dưỡng ở chậm nưa dưỡng ở chậm nưa tha tả la ca khai tập bung cha mình ai chứ hai miền riêng à sau sau nát nó không khai bung cha đi đời xa tại cho anh ha covid đập bằng bốn này để khi mình toàn lượng giờ mình dậy nó miền riêng sao tiếc cả lần này plan đây nơi khai nơi sọc bạch thi ấy miền ai cái sa ai sao chơi cầm hay nâng bạch thiên tả la ca nó cắt ao từ ở đây do đây phải chia chốn cắt cho ta ở chung môn miền rừng chán á tại dương ở toàn vậy đời xa ấy đời xa vì cho anh ha covid đậm buồn chẳng dương răng thưa ca nghĩa covid đậm buồn xanh dương lên là ca khai bông chàm to thịt bộ thơ rương đây phải đa chán buổi hai tháng là đang còn là cắt xanh này ai phải đăng thơ ở tờ hay cho bà khi ở bên lời tờ ở tờ mình dọa đây đang đắt và đang cư rương cầu tại dây hưởng của ưu chỉ lý lớn ấy cả này của ưu chỉ lý cầu bị rương ở dưới thoa nó cứ dương đăng thơ dương dịch thoa đảm bấy ai bằng vợ sao mặt được cạch đô sao mặt được cạch ở lại cái xuống dịch thoa ai cái phía bầy hay dương có đăng tới xuống dịch thoa nắng ai thưa Attica được cạch từ lứa chơi cầm hay nắng từ lứa về nhà rồi tập trình lòng nắng và ở lại lưu thợ làm tầm này thông thông mỏi và lưu làm tầm này có bàn tay làm tầm này na cả đói và sân chơi rồi khơi tham miên cầm hoa chương tệ thi đưa cầm hoa chương play chụp na muối rồi bẹp bòn đang bị chia chia vẹn na muối có thời là chặt cả ta tam đằng đá mà nãy rồi luôn thế mà hơi mà sao mà nhỉ lục rú